hnyouv, gorngv taux jangx mengh deix, jangx mengh gorngv yie Yo^han mbu'ziex ga'naaiv, ninh gorngv taux deix Zueiz ndaangc, nqa'haav zengc, zengc nqa'haav. Mbuo nyanc liuz hnaangx, hnamv daaih yie singx nyeic nor, mbuo baac singx nyeic deix oc. Jorm deix. Liuz hnamv daaih mbuo bieqc naaiv oc, ih hnoi mbuo nyei norm horngc se mbuo njaaux taux fai gorngv taux se Nyei haic, se fatv deix nyei. Nyanc hnaangx loh. Mbuo hnaangx kuv oc, mbuo haaix dauh mv duqv gengh caux jienv mbuo sienx Tin-Hungh mangc gaax mienh laaix camv. Ih hnoi mv buatc junc nyei oc. Ih hnoi buatc jaic haic, hnoi nqemh mv maaih junc. 586. Mbuo caux jienv doic nor, gorngv ziangh hoc mong cuotv jauv mangc dangh keng yaac mv cuotv. Mv zeiz. Keng cuotv duqv longx loh, nziex zungv gaengh duqv cuotv. Mv baac se gorngv meih ganh nor, mbu'ziex mong meih guaax jienv sin nzaaux sin nzaaux, nzuih zuiv longx daaih mingh mi'aqv. Se gorngv meih oix mingh go nyei nor, duqv deix doic, maaih maanc duqv doic camv deix mbuo mingh go wuov taux mbuo yangh jauv oc, mbuo mingh yangh jauv haiz ging nor wuov oc. Mingh hitv nor, mbuo nyei ga'naaiv nyanc nzengc nor, wuov dauh orn hnyouv fai wuov dauh orn hnyouv, maaih deix zioux, maaih deix orn hnyouv. Mv baac gauh mingh duqv go mbuo yietc dauh nor, dangh qaqv yietv nzengc nor, maiv dauh orn hnyouv nor, baac mi'aqv. Mv joux bun mbuo tengx mbuo gorngv taux mbuo oix mingh duqv go nor, mbuo benx juangc jienv doic mingh, caux jienv doic mingh. Mienh muoz, ih hnoi nduov fin-saeng daaih njaaux mbuo, fin-saeng mbuo buatc nzauh heix mv noic duqv mbuo caux doic nziex hnangv yie nor, jangx mv nangc duqv, zungv gorngv cuotv. Ninh baac gorngv duqv longx aqv. Yie njaaux zuqc nyei buonc yaac gorngv duqv longx, ninh yaac njaaux taux mbuo sipv ziex jauv, Zornc zingh nyei jauv mv zeiz oix zuqc zornc dauh zuqv bangc zingh njaaux nyanc, mv baac lorz njaaux oix zuqc feix mbuo nyei hanh bietv zuqc daaih zien mingh fuqv. Se gorngv mbuo hnyouv guangc hlo haic, mauv camv haic nor, benx zuiz. Nyaanh yietc zungv yiem zuiz daaih, zuiz yiem nyaanh daaih. Se gorngv yie mauv nyaanh haic nor, yie zoux banh zeic, zuangx ganh ndaam, yie duqv camv nyei, mv baac maiv dingh longc. Se gorngv yie qaqv liuz cuotv daaih nor, gaux duqv longc nyei. Maaih deix ziangh hoc nor, yie luic daaih yie mv zoux hiuv nor, nqa'haav daaih lopv zoih yie daix ninh, mv zuqc kouv daix ninh duqv ninh nyaanh aqv. Yie ndau njiec kaux yie fuqv. Mbuo nyaanh aqv, fih kouv zoux daaih, oix zuqc haih longc duqv guai nyei, mv baac zoqc nyei, mv baac gaux nyei. Se gorngv mengh maiv haih longc nor, zuangx ganh ndaam yaac mv gaux. Mingh mborqv mienh zaangc, mborqv mienh duqv daaih yaac maiv gaux. Naaiv ga'yie fih kouv nyaanh maanc duqv daaih, yie longc horpc, longc guai zanv jienv longc, longc horpc nyei, maaiz horpc nyei. Yie fongc horc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv nyei nyaanh deix dien mv baac longc mv nzengc. Gengh longx haic. Aengx caux Fu'leiz fin-saeng, Yifei fin-saeng yaac njaaux duqv longx nyei. Ninh gorngv taux mbuo yiem seix zaangc zuqc zoux gong hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor mingh, oix zuqc fiou fim sienx, fim sienx za'gengh sienx longx, Tin-Hungh mv ginv mbuo guai fai. Mbuo sienx longx nor, Tin-Hungh goux mbuo nyei. Ninh gorngv ninh maaih baengc ndongc haaix kouv, ninh funx jienv gorngv yie nyei baengc hniev zuqc daic aqv, fai se sueih bieqc Tin-Hungh goux, da'gaux taux Tin-Hungh zorc. Ninh duqv nzuonx daaih ih zanc nyei ga'hlen deix wuov. Yaac fih hnangv nyei, yaac fih hnangv nyei. Yie zuqc ih hnyangx yie buangh zuqc ziex nzunc baengc. Yie mingh taux morz naaiv, yie hnamv daaih yie daaih 80 nyei mienh naaiv daaih ziangh hoc taux aqv, beiv laaix. Ziangh hoc taux beiv laaix yie hnamv daaih gorngv Tin-Hungh bun yie nor, Tin-Hungh bun yie nor, yie aengx yiem lauh deix yaac sueih Tin-Hungh za'eix. Se gorngv Tin-Hungh gorngv bun yie mingh nor, yie yaac hneiv mingh yiem zaeqv. Mbuo hneiv se gorngv yie jangx nor yaac hneiv nyei, Tin-Hungh bun yie, se gorngv yie daic mbuo duqv nzauh. Yie duqv mingh longx mbuo yiem jauv goux goux mangc doic nduoqv naaic yie. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei gorngv ziangh hoc gengh taux jiex nzunc lapv lapv deix mingh yiem baac ninh aengx yie naaiv, yie laengz zingh haic. Mbuo ziex dauh nyei zunh kuv fienx mingh gengh gorngv duqv longx. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi yie haiz mingh wuov Yauh Ziouv fin-saeng ninh gorngv duqv yaauc haic. Ninh gorngv taux hnangv gorngv mbuo buangh zuqc nyei orqc. Ninh gorngv Ziouv Yesu naaic ninh zungv zuqc mienh caaiv taux aengx mborqv ninh mun haic, zuqc mienh saac nyaiv orqc. Yie ganh yietc dauh yie dongh wuov hngongx jiex yie m'sieqv dorn yaac ziqc zuiz jiu-baang, yaac ziqc zuiz domh mienh, yaac ziqc zuiz Tin-Hungh, da'yietv ziqc zuiz Tin-Hungh camv. Yie zoux ziex nyungc puix ziex dauh nyei mv baac yie ziouc hnangv yie zuiz-mienh lorqc, mv baac yie jangx ninh gorngv taux gorngv Yesu zuqc mienh mborqv, zuqc mienh zorc nyaiv, yie jangx zuqc yie ganh duqv nzunc. Ninh gorngv mbuox yie, Yie meih haaix zanc yaac gorngv meih henv haic niaa. Meih heuc meih Tin-Hungh tengx meih niaa nor orqc. Yie yietv ninh hnangv nor, yie gorngv taux naaic, yie jangx taux naaic. Weic zuqc dongh norm ziangh hoc yie buangh zuqc nyei naaic, yie yietc dauh m'sieqv dorn mau hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh bun wuom-mueic mbuo m'sieqv dorn, mbuo m'sieqv dorn, mbuo zoux m'sieqv dorn mbuo mau, mbuo zuqc nyiemv, nyiemv liuz mbuo henv orqc. Liuz yie se dongh nyiemv duqv henv wuov dauh, yie faix ziangh hoc yie dongh nyiemv duqv henv wuov dauh. Yie zoux hnyouv yietc nyiemv, nyiemv nyei mau mingh haaix ndau naaic mv bun yie mingh nor, ih zanc hnoi nyiemv duqv taux hmuangx, nyiemv taux nyei mau nzuonx daaih, ok. Yie yietc liuz se nyiemv nyei mienh. Nor yie norm hnoi Saadaan daaih ging borqc ninh daaih taux ninh gorngv, Meih, yie heuc meih zoux hnyouv meih mv zoux. Kungx gorngv daux gaux hnangv, yiem naaic daux gaux, yie heuc meih Tin-Hungh tengx meih zanc niaa, mv buatc meih Tin-Hungh tengx meih nor orqc. Yie hnangv gorngv daaih bun yie naaic, ih hnoi fin-saeng yie gorngv daaih yie jangx zuqc yie za'gengh maaih Tin-Hungh tengx yie nyei. Maiv gunv ninh gorngv heuc yie heuc nyei Tin-Hungh tengx yie daaih gengh maaih Tin-Hungh tengx ni orqc. Mv gunv norm ziangh hoc naaic Tin-Hungh ninh za'gengh gorngv yietv hinc cuotv daaih gorngv, Yie za'gengh zorqv meih oc. Meih hnangv nor gorngv bun yie sieqv naaic, dongh yie za'gengh zorqv meih zanc nor. Ninh mv hnangv nor zoux ni. Mv baac hnangv fin-saeng gorngv nor, mv baac orqc, mv baac mv joux waac naaiv, wuov aqc duqv gorngv nyei mv baac yie gorngv naaic mv baac se Tin-Hungh nyei mv baac oc. Tin-Hungh gorngv mbuox yie, lauh aqv, Tin-Hungh gorngv mbuox yie, Meih hnoi zuqc gamh nziex. Yie mangc jienv meih nyei, meih hnoi zuqc gamh nziex. Ninh sorc nyaiv meih ndongc haaix, yie zungv ndongc wuov gauh kouv jiex meih. Mv baac meih sieqv dorn maaih mau nyei, meih nyiemv, yie bun meih mueic nzengc ndiev liuz oc. Yiem naaiv mingh meih mv ndiev aqv. Mv gunv ninh daaih taux gorngv heuc meih Tin-Hungh tengx meih niaa, ninh caaiv meih ndongc haaix, mv baac meih wuom-mueic mv ndiev bun ninh buatc oc. Yiem naaiv mingh, meih ndiev wuom-mueic, meih niouv jienv lutv, yie niouv jienv lutv nyei ziangh hoc, yie mingh hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo mingh taux haaix mbuo nzauh, mbuo nyiemv jienv daux gaux. Yie nyiemv jienv mingh bieqc lutv, nyiemv jienv daux gaux jienv mingh, daux gaux jienv nzuonx. Yietv mingh zuangx seix ziangh, daux gaux jienv mingh, daux gaux jienv taux wuov norm dorngx, dongh wuov mbuo zuqc seix norm ziangh hoc wuov, dongh ninh gorngv, meih maaih gorngv meih Tin-Hungh daux gaux niaa, heuc Tin-Hungh niaa nor, yietv taux norm dorngx nor, hnyouv naaic haiz kuh yiem nzengc, mv maaih yiem hnyouv. Wuom-mueic yaac mv cuotv aqv, ziouc jatv jienv yie nyei Tin-Hungh, yie za'gengh longx haic, yie maaih Tin-Hungh. Gengh laengz zingh orqc. Hnangv jang nyei die gorngv nor, ninh yaac buangh zuqc hnangv wuov i feix fin-saeng buangh zuqc. Yaac fih hnangv nyei die buangh zuqc ninh, ninh taux ndie-sai wuov, yiem wuov janx gorngv oix zuqc tim nziaamv ninh, weic zuqc ninh nyei nziaamv zoqc haic nor. Ninh zungv laengz, ninh zungv gorngv leih hnyangx waac bun yie. Ninh gorngv, meih ganh nduqc daaih naaiv oc, yie gorngv mbuox meih. Yie naaic yie nzauh nyei, yie nyei hnyouv yaac nyiemv nyei, mv baac yie nyei hnyouv yaac ceng Tin-Hungh nyei. Yie paaiv waac, paaiv waac da'fiev, mv baac yie nyei hnyouv naaic yie nyiemv nyei lorqc, mv baac yie gorngv mbuox nyei die, mv nzauh lorqc, die, mv nzauh lorqc, mv nzauh lorqc. Weic zuqc yie sienx gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei orqc. Mangc gaax ih hnoi ninh zungv daaih taux daaih. Yie laaic duqv gorngv ih hnoi ninh mv daaih, mv duqv daaih muangx waac nor, mv baac ih hnoi ninh ziouc aengx yiem jienv taux ziangx ziouc aengx gorngv duqv zingh ginx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Yie hngongx haic, yie gorngv waac camv haic, tov mbuo guangc zuiz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv fin-saeng, ndau wuov maaih qaqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong mingh wuov douc, yaac tengx jienv ndau wuov mbenc nyanc mbenc hopv nyei mienh yietc zungv hnoi-hnoi muonz-muonz maaih qaqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, caux baaux nzung nyei mienh fih hnangv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv daaih nyei mienh. Mbuo daaih ih hnoi mv ndortv buonv oc. Daaih liuz mbuo hoqc nyei, nzuonx mingh mbuo laaic duqv gorngv mbuo la'kuqv mienh mv la'kuqv lorqc. Nzuonx mingh mbuo maaih maanc jangx jangx jienv mingh, Tin-Hungh aengx bun mbuo duqv sienx fim gauh camv, aengx duqv cong-mengh gauh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Mbuo ganh nyei cuotv nyei mi'aqv, dangh dangh wuov, fin-saeng nyei gorngv duqv muangx nyauc nyei, gorngv liuz yaac haih la'kuqv mingh, mv dapv, hnangv ndiev yaac, i die nyei yaac gorngv duqv muangx, gorngv liuz dapv nyei haih louh haih louh yaac mv gaengh tong mi'aqv. Dauh dauh nyei, mbuo dauh nyei gorngv duqv nyauc nyei lorqc. Yie mbuo ganh maiv dongh mengh aqv. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo jiex hnyangx, mbuo maaih dorh daaih ganh yaauc jiex. Mingh hnyangx mingh yaauc, mingh hnyangx aqv, haih mbienv haih louh jienv, dangx jienv daaih. Tov liuz naaiv, hnangv mbuo mienh muoz-doic, Janx-Lauv deic-bung za'gengh qiemx zuqc meih nyungc mienh, maiv daan zuqc benx gorqv, dorh meih sin mingh, dorh meih hnyouv mingh hnamv ninh mbuo. Mv korc naaic, you are the, I can see naaic. Naaiv la'sic sing naaic, meih ih hnoi naaic meih gorngv taux wuov die caux dorn, yaac naaic very good topic. Fiev jiex wuic nor mbuo hnamv daaih zuqc baac mv diuh nzung. Hnamv haaix nor yaac maaih la'kuqv, Ziouv nyei Ging-Sou gorngv jienv, hnamv ndongc haaix yaac gengh jienv nor. Ziouv gengh hnamv mbuo, njoux mbuo, cingx guangc ninh maengc. Hnamv mbuo ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv laengz nyei zien ngaengc waac. Hnamv Ziouv gengh hnamv mbuo nyei maengc, maiv gunv mbuo se zuiz-mienh, ninh gengh hnamv yaac korv-lienh mbuo. Yesu gorngv mbuox, maiv dungx zuov guangc ziangh hoc. Haaix dauh goiv hnyouv daaih sienx, ninh oix dorh mbuo nzuonx tin-dorngh. Hnangv naaiv nor, Ziouv nyei waac bieqc taux hnyouv, zien gaam maaih dorngx beiv, bingx yaac gengh weic ndongc naaic gaax. Singx Lingh buangv hnyouv, njien-youh hnoi-hnoi muonz-muonz, Ziouv gengh maiv guangc mbuo. Ziouv hnamv mbuo liuz nyei maengc. Maiv gunv ziepc zuoqv hnyouv daux gaux, Tin-Hungh ceix nzoih bun meih, ninh gengh sueih meih gauh nyei zien sienx fim. Hnamv maaih haaix dauh win-wangv Ziouv corc bungx hnyouv meih Njoux Ziouv Yesu, bun meih nyei maengc hnamv Ziouv yietc liuz. Aamen. Mv baac gengh laengz zingh haic Tin-Hungh lorqc. Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo juqv dauh fin-saeng gengh mbenc duqv longx haic. Yietc dauh maaih yietc dauh nyei zingh nyeic zoux duqv longx haic. Yie laengz zingh oix tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, mv gunv mbuo yie horpc mienh camv fai zoqc, mv duqv dorh hnyouv, oix zuqc zoux jienv mingh, ceix jienv mingh. Nor yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi daaih nyei mienh, mbenc Ging-Sou nyei, mbenc nyanc mbenc hopv nyei, mbenc nzung nyei, yietc zungv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mv zeiz Tin-Hungh nyei zingh nyeic nor, mbuo yaac mv haih duqv norm orn hnyouv guanh. Mbuo yaac mv haih duqv buatc mv deix mienh nyei hmien. Mbuo duqv buatc mv deix mienh nyei hmien, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, gan wuonv Tin-Hungh, jangx jienv mouz laanh mienh, mouz norm jiu-baang, cin-maanc mv duqv muangx mienh gorngv mingh zaangc ndau wuov jouh doz, mingh zaangc jiex yiem, mingh zaangc ndau wuov mbuo nyei, mingh zaangc ziex nyungc waaic nyei sic, mingh zaangc, zaangc Bienh Hungh. Haiz ndau wuov maiv waac gorngv duqv laengz zingh Tin-Hungh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic. Ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo norm orn hnyouv guanh maaih norm wuic daaih, bun mbuo nyei fin-saeng, zanc mbuo ih hnyangx mbuo hiuv duqv, mbuo mv douc mbuo hiuv duqv baengh hnyangx ih hnyangx, fin-saeng mbuo nyei Tin-Hungh aengx mbenc mbuo nyei siang-bieiv zeiv, siang-gong mienh, daaih doz deix gong, doz deix mienh lorqc mv baac maaih beiv zorqv fin-saeng zoux bieiv zeiv, aengx maaih ndau wuov yunh yauz, ndau wuov borng bieiv, aengx maaih ih fei zoux sou-biuv, aengx maaih wuov deix yietc zungv hiuv samv nzengc tengx jienv benx mbuo norm gong, buonc mbuo norm fitv jiex wuic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv yiem go nyei, yiem fatv nyei yietc zungv daaih. Yie buatc laengz zingh Tin-Hungh mv gunv camv zoqc mv baac yie duqv mbuo gengh maaih noic haic. Ndau wuov hnyouv cie daaih go nyei yaac ih hnoi taux naaiv daaih, ndau wuov mbuo yaac juangc jienv muangx deix juqv dauh fin-saeng nyei ndau wuov kuv fienx daaih tiuv nyei maengc, aengx tiuv mbuo maengc, aengx tiuv aengx fongv nyei maengc, aengx fongv mbuo maengc, aengx bouh nyei, aengx bouh mbuo yietc zungv nyei maengc. Aengx zuqc yietc hiuv hnangv zanc nor, fingx jienv deix ndau wuov juqv dauh fin-saeng nyei ndau wuov kuv fienx yiem mbuo nyei ziangh maengc yietc hiuv fingx jienv mingh tengx mbuo yiem naaiv baamh gen mbenc mbuo nyei hnyouv, mbenc mbuo nyei maengc, mbenc mbuo nyei sin daaih. Hnangv hnoi mbuo yiem naaiv mbenc daaih puix wuov tin-dorngh guoqv nyei ndau wuov baeqc fingx, benx tin-dorngh guoqv yiem wuov naamh nyouz. Weic zuqc mbuo zuqc zoux taux hnangv Yesu gorngv mbuo nyei, ninh mbuo yietc zungv nyei ndau wuov dorn-hnamv nyei siec hnamv. Hnangv Yesu hnangv Tin-Hungh gorngv mbuox Yesu nor, yie a'hneiv haic mbuo. Ih zanc yie laengz zingh Tin-Hungh gengh yietc zungv a'hneiv mbuo ih hnoi yietc zungv mbenc gong nyei mienh, daaih muangx doz nyei mienh, mbenc doz nyei mienh, muangx doz nyei mienh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, yie laengz zingh nyei youz mbuo, saan mbuo, kaeqv mbuo, mbuo yietc guanh baaux nzung mienh aac, ndau wuov mbuo yaac mv nangc maaih ziangh hoc. Mv baac ih hnoi mbuo zoux ndau wuov dorh nzung nyei jauv yaac bun yie nor, yie haiz ndau wuov yie hnamv daaih bun yie a'hneiv yaac Tin-Hungh a'hneiv, mbuo yietc zungv dauh dauh yaac a'hneiv haic aqv. Ndau wuov tengx mbuo ndau wuov cai-dorngx guanh hoqc nzung nyei naaiv mingh jaa fingx, jaa hnyangx, jaa henv jienv mingh. Caux mbuo ndau wuov zoux nyanc zoux hopv nyei mienh yaac yie ga'naaiv yaac mv yiem, ga'naaiv yiem mv baac ndau wuov ninh mbuo mbenc nyanc mbenc hopv mienh yietc zungv longc nzengc hnyouv, longc nzengc zeix mbenc nyanc mbenc hopv. Mv baac yie mbuo ih hnyangx laaix yie, ndau wuov maiv haih tengx duqv, tengx jienv tengx duqv, ceix mbuo tengx duqv mbuo gong mienh. Plan daaih zien-zien horpc zuqc lorz zuqc mbuo ih hnoi nyei hnaangx naaiv mbuo order daaih nyanc hnangv nyei aqv. Mbuo maiv zuqc zoux lorqc nor, mbuo ganh bun deix jiu-baang duqv yietc zungv duqv juangc jienv hoqc. Mv baac liuz hnangv jangx fin-saeng gorngv mv baac zoux wuov gorngv zuqc wuov, mbuo zuqc ganh zoux ganh nyanc lorqc nor, oix zuqc zoux nyanc lorqc bun cing gorngv, gunv zoux nyanc lorqc deix maaih deix daaih mv duqv daaih hoqc, mv duqv daaih muangx doz aqv. Sorry, norm dorngx mbuo ganh haiz hiuv ganh aengx zoux lomh nzoih, aengx ganh aengx mbenc jiex, aengx gauh longx jiex naaiv nyei wuov. Liuz zuqc haiz yie, mv gunv ninh mbuo ganh ziouc nor, mbuo ganh nor ganh nyanc mbuo mv yiem mv baac, Mbuo, yie mbuo ga'naaiv mbuo naaiv janx zuqc fin sieqv jiu-baang maaih hingh maaih wuic nor, ninh daaih zuqc wuov daic jienv dungz nzuonx daaih bun mbuo nyanc wuov. Ih hnoi aengx daix daaih bun mbuo fiqv jiex, dongh mbuo fiqv jiex wuic nyei mienh duqv juangc jienv nyanc dauh dungz. Liuz yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv ih hnoi nyei mienh. Yie gorngv joux yie setv mueiz waac yie yaac gorngv camv aqv wuov. Mbuo duqv mangc yie gorngv caux jienv orn hnyouv guanh zoux gau gong, yie aengx ndortv naanc, aengx diev zeqc naanc aqv, ndortv sienx fim mbuo duqv ndortv oc, mbuo duqv hnamv dorngc, yaac mv duqv ndortv sienx fim, yaac duqv ndortv hnyouv, yaac mv duqv gamh nziex. Wuov bun cing gorngv mbuo zuqc aengx weic yie jieqv mun jieqv kouv, weic yie ndortv naanc mbuo zuqc jaa gauh henv. Weic zuqc yie jieqv mun jieqv kouv, jieqv zeqc naanc naaiv yaac, yie wuov hnangv wuov yie bungx dingc hnyouv, yie yaac maiv nyaiv. Mbuo zoux nyei yaac mv duqv nyaiv, weic zuqc mbuo daaih maaih buonc zuqc caux Yesu siouc kouv. Mbuo yiem norm baamh gen naaiv mbuo daaih maaih buonc zuqc caux Yesu siouc kouv. Mv baac ziouv jiex da'yietv, dauh dauh mbuo ganh zuqc lomh nzoih benx sin benx hnyouv daaih mbungh jienv. Wuov cin-maanc mv duqv bun haaix dauh buangh nyungc sic, buangh nyungc sic yaac bun mbuo haih souv duqv wuonv nyei, bun mbuo kaux duqv wuonv Tin-Hungh, bun mbuo bungx dingc hnyouv gorngv mbuo nyei maengc ziangh jienv Tin-Hungh. Lungh ndiev mienh yaac hnamv mbuo, Tin-Hungh yaac hnamv mbuo da'yietv. Wuov yaac hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh laanh oix zuqc hnamv laanh. Jangx jienv oc, ih hnoi mbuo yiem naaiv hoqc nyei doz, yiem naaiv zoux nyei gong, maaih haaix nyungc yiem naaiv dingh mbuo cin mv horpc mangc mv horpc, lomh nzoih guangc nqoi. Mbuo zoux gong nyei mienh deix yaac mbuo hopv mienh haaix nyungc cin mv horpc mangc mv horpc, lomh nzoih guangc nqoi, zuqc lorz wuov zuqc jangx jienv longx nyei wuov deix. Ih hnoi yietc zungv nyei doz, ih hnoi yietc zungv gong se bun Tin-Hungh yiem dauh dauh nyei maengc, dauh dauh nyei gong doz njiec fuqv taux mbuo zeiv-fun zeiv-faqv taux cin-cin doic zeiv-fun. Tov laengz zingh taux mbuo yietc zungv, mbuo yietc zungv daaih muangx doz nyei mienh, longc muangx doz nyei mienh caux mbenc doz nyei mienh, caux zoux gong nyei mienh, mbenc gong nyei mienh, bun dauh dauh duqv zipv jienv Tin-Hungh nyei baengh orn njien-youh njien-youh nyei buonc aqv. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei orn hnyouv guanh nyei fingx jiex wuic yiem Tin-Hungh nyei wuov six nyei domh qaqv bun mbuo yietc liuz fingx jienv yiem taux Ziouv Yesu da'nqaang daaih. Yie mbuo gaengh haih baac wuov nyei, yiem duqv nyei oc, yiem yietc mong duqv hnangv, da'nqaang i mong, hiuv jienv buonc naaiv mbuo, yie mv maaih nyungc ndongc haaix camv gorngv, mv baac gorngv meih gorngv i joux nor, yie gorngv ga'camv dien. Wuov yiem orn hnyouv guanh gu'nyuoz nor, hnangv domh nauz gorngv nor, mbuo daaih yietc zungv juangc jienv gong zoux nyei mienh hnangv, mv maaih haaix dauh nyei wuov zoux bieiv yaac mv maaih haaix dauh zoux haaix nyungc, yietc zungv zoux jiu-baang nyei bou yaac zoux Tin-Hungh nyei bou fih hnangv nyei. Tov laengz zingh nyei wuov, meih mbuo ziex dauh fin-saeng dorh jienv deix wuov longx nyei waac daaih taan yiem naaiv fingx jiex wuic gu'nyuoz, bun mbuo wuov duqv zipv daaih longc. Yietc hnyangx gu'nyuoz naaiv mbuo se hnangv jangx mbuo nyei dang naaic hanx jienv mingh, hanx jienv mingh oc, ninh muangx aqv. Mv baac ih hnoi mbuo duqv deix nyei wuov jaa youh nyei sic daaih bun mbuo jaa jienv mbuo nyei dang, mbuo haiz dang aengx njang nyei nzunc naaiv za'gengh longx haic bun mbuo. Mbuo korv-fiqv haic maaih ziex dauh mbuo nyei jiu-baang doic duqv caux jienv daaih, ninh mbuo maaih baengc nyauv, ninh mbuo maaih gong nyauv, maaih ziex nyungc nyauv zuqc mbuo nyei hnyouv, nyauv zuqc ninh mbuo nyei sin, nyauv zuqc mbuo ziangh hoc daaih mv duqv daaih hnangv. Mbuo yaac mv haih guaix haaix dauh oc, ninh wuov daaih mbuo duqv haiz liuz mv deix mbuo dorh jienv nzuonx mingh aengx taan bun ninh mbuo muangx. Da'yietv dauh ninh wuov mbuo laengz zingh naaiv nyei wuov nyei, ei yie mbaih daaih se mv zeiz gorngv haaix dauh hnangv nor ei yie mingh nyei, wuov nyei dorngx hnangv. Da'yietv dauh naaiv ninh wuov nyei, yaac ziouc fin-saeng ninh yaac duqv njaaux mbuo, heuc mbuo fingx jiex deix nyei wuov, fingx jiex hnyouv naaiv fin-saeng. Gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh. Tov zuiz. Heuc mbuo fingx jiex mbuo gunv duqv ganh nyei sic daaih, mv gunv mbuo ndortv zuqc haaix norm situation nor, mbuo yiem zuqc haaix yaac baac, mbuo zuqc mbungh jienv gorngv taux gorngv haih gunv duqv mbuo ganh nyungc wuov. Naaiv longx haic bun mbuo da'nyeic dauh fin-saeng naaiv, i fei fin-saeng nyei njaaux taux mbuo, heuc mbuo zuqc fingx jiex mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, fingx jiex mbuo lingh wuonh nyei maengc daaih oc. Da'nyeic wuov, zanc-zanc maaih lingh wuonh nyei maengc hlo henv jienv faaux wuov nyungc wuov hnangv naaic. Da'faam dauh fin-saeng naaiv nyei, Yunh Yauz fin-saeng nyei njaaux mbuo hiuv taux gorngv longc nyaanh nyei jauv mbuo hiuv duqv hnangv nor longc nyaanh, hiuv duqv hnangv nor longc nyaanh. Nyaanh mv maaih zuiz, nyaanh mv maaih ปัญหา, nyaanh mv maaih sic, mv baac yiem mbuo longc nyaanh nyei dorngx ninh njaaux mbuo hiuv duqv naaic, mbuo zuqc fingx jiex longc nyaanh nyei jauv, oix zuqc haih lorz, oix zuqc haih longc. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh bun deix fin-saeng daaih njaaux mbuo hnangv naaic. Da'feix dauh naaiv Zoih Hinh fin-saeng nyei njaaux mbuo, heuc mbuo hiuv taux gorngv oix zuqc wuov fingx jiex zoux hnyouv zingx nyei sic. Mv gunv i hmuangv gu'nyuoz, hmuangv doic gu'nyuoz fai jiu-baang gu'nyuoz, heuc mbuo zuqc fingx jiex, zanc-zanc zuqc fingx jienv zoux hnyouv zingx hnyouv zaqc nyei sic oc. mbenc jienv guangc zuiz bun mienh nyei sic naaiv za'gengh longx haic bun mbuo. Da'hmz dauh yaac maaih naaiv Vicky mienh lunx mienh fin-saeng, ninh njaaux mbuo hiuv taux gorngv oix zuqc muangx Tin-Hungh heuc mbuo. Oix zuqc muangx gaax Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor oc. Naaiv za'gengh longx haic bun mbuo. Mv baac yie korv-fiqv haic, yie caux i norm dorngx mv duqv mingh oc, mingh mv hingh. Wuov nyei, mv baac yietc zungv yie haiz longx haic, za'gengh a'hneiv haic bun mbuo. Da'nyeic wuov, aengx maaih wuov nyei Zanc Zoih fin-saeng ninh yaac dorh jienv wuov nyei kuv waac daaih orn benx wuov nyei setv mueiz nyei waac za'gengh longx haic bun mbuo, heuc mbuo gorngv oix zuqc dongh diuc hnyouv. Se gorngv mbuo jiu-baang doic fai mbuo Iu-Mienh nyei haaix baac mbuo cuotv liuz mbuo mv dongh diuc hnyouv, mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Mbuo mingh haaix yaac benx sic, mingh haaix yaac da'nyeic wuov kuei hnangv, mv baac mbuo dongh diuc hnyouv ceix jienv mingh, mv gunv ceix mbuo hmuangv doic, mv gunv ceix mbuo jiu-baang, naaiv za'gengh longx haic bun mbuo. Mbuo laengz zingh haic deix fin-saeng gorngv nyei waac. Yiem da'nyeic wuov Singx Nzung Sou 119 zaang 25 yiemc gorngv mbuox mbuo gorngv, mv gunv mbuo nyei maengc fai haaix dauh nyei maengc oc, ndortv njiec aiv taux ninh nyei mbung aqv. Mv baac mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh, ih hnoi mbuo duqv haiz mv deix fin-saeng douc deix nyei waac naaiv aengx zorqv mbuo nyei maengc ceix fingx jiez daaih oc, za'gengh longx haic bun mbuo. Mbuo dorh jienv mingh mangc mv yiemc Ging-Sou za'gengh longx haic bun mbuo. Ih hnoi mbuo haiz mv deix zungv longx nyei, mv baac mv yiemc yaac longx haic bun mbuo gorngv taux bun mbuo heuc mbuo zuqc siou jienv oc, heuc mbuo zuqc liouh jienv wuov nyungc oc, haih tengx mbuo nyei maengc aengx fingx jiez daaih. Naaiv za'gengh longx haic bun mbuo oc. Yie hnamv daaih wuov mbuo nyei maengc mv gunv haaix dauh nyei maengc hnangv haaix nor ndortv njiec aiv ndongc haaix, mv baac ih hnoi aengx fingx jiez daaih, ih hnoi aengx henv daaih oc, ih hnoi mbuo duqv daaih nyei dorh jienv nzuonx mingh ceix hmuangv doic, dorh jienv nzuonx ceix jiu-baang bun dauh dauh henv faaux. Yie yaac tov da'nyeic wuov benx jiu-baang doic yaac laengz zingh da'nyeic wuov jiu-baang doic yiem naaiv nyei buonv-deic jiu-baang ninh mbuo mbenc dorngx bun mbuo yiem mbienc nyei, ninh mbuo mbenc lai-hnaangx bun mbuo nyanc kuv nyei. Mbuo mv maaih haaix nyungc da'nyeic wuov weic ninh mbuo zingh en, mbuo jangx jienv daux gaux weic taux ninh mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun norm jiu-baang nyei mienh, zoux gong kouv nyei mienh wuov deix, bun ninh mbuo nyei sin zuqc haaix zanc yaac maaih baengh orn wangc siangx nyei mingh wuov douc hnamv jienv Tin-Hungh nyei gong oc. Mbuo duqv la'kuqv oc, da'nyeic wuov, naaiv 22 hlaax 23 wuov, mbuo aengx mingh buangh doic yiem wuov Jiex Redding, yiem wuov nyei First Mienh Church wuov, yiem naaiv yaac Ziouv fin-saeng mbuo nyei jiu-baang wuov oc. Mbuo mingh wuov juangc jienv hoqc mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi. Bun mbuo yietc zungv mbenc jienv kungx, mbenc jienv ziangh hoc, mbenc jienv qaqv. Mbuo maaih sing-qiex longx nyei baaux nzung deix mbuo mbenc jienv mingh. Yie mbuo naaic mv haih mbenc haaix nyungc, mv baac yie mbuo mbenc norm muangx mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc, za'gengh longx haic bun mbuo. Ok, yie gorngv nzengc mbuo naaiv, tov laengz zingh oc, hnangv mbuo buonv norm ziangh hoc oc.